Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Epril 2021, roibaror hóborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foilar cúrut sai aijjar RBCr hóboror surhí. Bormar Cán Prener fulicor gáñthir mazé átiyar doijja hom abadi koumor dhai ókkole hámla goijjé dé héçe mara háiye hom az hom 14 zon fulic. Bormar militeri hukumote uttoror duwá takotwala hom abadi koumor sóinno ókkol loi taallukat gorér mozbut. Aró 80 zonor uore mari félaiyé dé thaimot Bormar torfóttu UNor nomaindaye no fly zonor goijjé aros. Hóboror tofsil. Cónibar din binna sóre uttoror Cán Prener Lesiu thaunor fulicor ekkán gáñthir mazé átiyar doijja hom abadi koumor dhai ókkole mili uggúa hámla goijjé dé héçe hom az hom 14 zon fulic ofisar mara háiye, ar dui zon behóbor óiye bóli Irawaddir hóbor mozin zana giyé. Suke deikké dé héndilla uggúa maincé Irawaddire hoiyé dé, Nong Mun farar mazé hámla íba goijjé dé thaimot fulic ofisar ókkolor hom az hom fañs zon górwala zohóm háiye. Myanmar National Democratic Alliance Army, MNDAA, Ta'ang National Liberation Army, TNLA de Arakan Army, AA ye mili banaiyé dé tin kúitta Brotherhood Alliance e ekku fúañti hámla íba goijjé bóli uggúa bacindaye hoiyé. TNLA r hotá hoibar zimmadar Mei Ek Kyaw ye Irawaddire hoiyé dé, tañí elaka yíanor hámla óiye dé zaga híanor sóinno ókkol loi taallukat gorí nofaré, ar hámla íba alliance íbaye goijjé né nogoré hían geranti gorí nofaré. Decór mazé militariye ana séng goijjé dé híanor hélaf hórtal goróiya ókkolore berahámoti mari féladde hían zari rakédde óile Brotherhood Alliance e Bormar militari hukumotor loi larái goríbolla oinno hom abadi koumor sóinno ókkol loi át milaibó bóli militari hukumotore húciyarir ek háfta baade hámla íba óiye. Hámla íbar baade Bormar militarir sóinno ókkole Nong Mun edde atrafor Nong Kyaw farar mazé hámla goijjé dé hínolla bóli e duni farar 300or uore bacinda ókkol dahái giyé bóli uggúa bacindaye hoiyé. Bormar militari hukumotor dhoóñr ofisar ókkole kissúdin age Wa edde Cánor duwá takotwala hom abadi koumor átiyar doijja sóinno ókkol loi taallukat mozbut goríbolla boiçók goijjé. Eprilor 7 edde 8 tarík militarir hukumotor cántir komitiye uttoror Cán Prener Matmanseng edde Wan Heim mazé United Wa State Army, UWSA edde Shan State Progressive Party, SSPP r ofisar ókkol loi boiçók goríbolla giíl. Lieutenant General Yar Pyae edde Special Operation or 2 nombor dhayor caf Lieutenant General Aung Zaw ye militari hukumotor komiti íbat murobbiyana goijjíl. Oficiyal bafe e sófor íbar moksud cántir mocora hoileyó Irawaddiye zani faijjé dé komiti íbar membor ókkole átiyar doijja dhair ofisar ókkolore militari loi muckilat sára lagatar taallukat rakíbar hósla diyé. Ar Februarir 1 tarík militariye ana séng goijjé dé híanor waja buzaiye. Bormar mazé 18wa átiyar doijja hom abadi koumor dhai ókkolor bútore UWSA óilde beggúnottu beci takotwala. Hórtal goróiya ókkolore militari hukumote mari féladde híanor muhálefoti deháibolla kissúdin age takotwala oinno hom abadi koumor dhai ókkol, zeén niki Kachin Independence Army edde Kayeng National Union e hukumot íbar sóinno ókkolor uore hámla goijjé dé híanolla hukumotor sófor íba óiye. UWSA ye Bormar hukumot hísafe militarir hukumot íbare mani lone hé sualor juabor mazé UWSA r hotá hoibar zimmadar U Nei Reng e uzu uzu hoiyé dé, añárattu bout deri óite militarir loi bála taallukat asé. Alomi cómaze mouti maradóra hótom goríbolla de demokresi wapes aníbolla Bormar hókumotore beci saf dedde, ar cónibar din sóore aró dozon dozon moutor hóbor uddá loi 80 zonor uore manúic mara háiye de híya Bormar torfor UN ot asé de nomaindaye no fly zone or yáto plen uri nofaré de elaka kayem goríbolla de pabandi dibolla aroz goijjé. Militariye Bormar sofir Kyaw Moe Tun e ar Bormar nomaindagiri nogorér hoi dawa goijjé de híyanore inkar gorí, Tañe Security Counciloré hoiyé dé, fuain uddá loi cót cót maincór moutor baade yó kafi edde dóro harwair homi asé. Bormát de UNor bouta ókkolor muúntu boiyóre online remarkor mazé Kyaw Moe Tune hoiyé dé, onorár ekkattha óiyoré dóro harwair zorurot óiye. Aññí zuror sáte biccác gorí dé ki bóli hoilé, alomi cómaze, hás gorí UN Security Councile Bormár mazé zulúm ín zari táito nodibó. Am maincór elakar mazé militerir háwai hamla ókkolor zoriya ar kún babái noóibolla nomainda íbaye ekkán no fly zoneor yáto plen uri nofaré dé elaka kayem goríbolla aros goijjé. Tañe alomi átiyaror pabandi ar militerir membar edde hítarar górwala ókkolor bank account ókkol hobza gorí félaibolla yó aros goijjé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, ar beci sóiya dé fúnoya ókkol biyaggúlunore cúkuriya. Sóhi thaimor óre fottí dinor endilla noiya hóbor faibolla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.